Saluton al ĉiuj, jen Evildea, kaj hodiaŭ mi ludas iom da Left 4 Dead, sed mi ludos ĝin en Esperanto, ĉar kelkaj el vi petis ke mi faru kelkajn filmojn en Esperanto, do jen ĝi, mi supozas. Do, mi havas pistolon, sed mi bezonas sanigilon, machine pafilon. Mi volas... Ah, fek! Mi volis duoblajn pistolojn. Ŝi ĵus ŝtelis mian duoblan pistolon. Eble mi prenas la tranĉilon, ĉar ĝi estas pli bona ol unu pistolon. Manĝu tion, yeah. Do, kiel vi povas vidi, mi ludas zombian videoludon, ĉar mi tre ŝatas ludi zombiajn ludojn. Mi ne scias kial, mi simple ŝatas fari tion. Sed kiajn videoludojn vi ŝatas ludi? Ĉar jes, mi ŝatas zombiajn ludojn, sed ankaŭ mi ŝatas ludi ekzemple grandajn interretajn ludojn kiel Mondo de Militato, kompreneble, ĉar mi ofte faras filmojn aŭ lecionojn en tiu ludo. Ah, eksplodulo, mi vidas vin! Vi ne povas eskapi de mi. Ah, foriru, foriru! Kaj unu el aferoj kiun mi rimarkis kiam mi komencis ludi ĉi tiun ludon. Estas la fakto ke preskaŭ ĉiuj zombioj, krom la eksplodulo, estas maldikaj. Ĉu vi rimarkis tion? Nun, ĉu tio estas pro la fakto ke preskaŭ ĉiuj kiuj loĝas ĉi tie antaŭ ol ili ŝanĝiĝis al zombioj estas maldikuloj? Aŭ ĉu estis pro la fakto ke ili simple perdis la dikecon? Fek! Sputo! Perdis la dikecon. Kiam ili fariĝis zombioj, ĉar kompreneble zombioj devis ofte kuri ĉirkaŭ la loko, mi supozas ke ĉi tiu mapo, kaj manĝi homojn. Glavon! Mi tre ŝatas havi glavon. Okay, nun mi devas iri tien inter la pinoj. Jam sputulo, mi vidas vin. Vi ne povas sputi sur min. Kudetakulo! Rigardu ilin, ili estas tre danĝeraj zombioj, ĉar ili povas rapide vundi vin. Ha, mi vidas vin. Kaj mi supozas ke la alia demando kiun mi havas estas: kiuj zombiaj ne kiuj, sed kiajn zombiajn filmojn vi ŝatas spekti? Nun, mi ne ŝatas spekti la kutimajn zombiajn filmojn, ekzemple tiuj filmoj kiuj estas bazitaj en superbazaroj kaj tiel plu, ĉar mi ne scias, ili simple ŝajnas al mi kvazaŭ ĉiuj el tiuj filmoj simple estas kopioj de unu la alia. Do mi ŝatas aliajn filmojn, ekzemple tiuj kiuj estas kiel videoblogoj, simile kiel la Blair Witch Project. Se vi neniam aŭdis pri tiun filmon, tiun hororan filmon, vi devas spekti ĝin, ĝi estas tre bona. Kaj ankaŭ mi ŝatas ekzemple Shaun of the Dead. Nun, Shaun of the Dead estas tre amuza angla filmo pri zombioj, ĉar ĝi estas pli amuza ol ĝi estas timiga. Unu momenton, mi devas mortigi zombiojn. Ili estas ĉie. Ja, bone. Nun, eniru ĉi tiun dometon. Mi havas glavon. Municion, mi bezonas tion. Ĉu mi povas preni tiun botelon? Ne, mi ne povas. Ege, bone. Nun iras al... Mi supozas ke mi iras al ĉi tiu domo. Nun, vi devas esti iom zorgema kiam vi eniras ĉi tiun domon, ĉar kutime, ekzemple, kutime tiuj zombioj ŝatas kaŝi sin en la domoj, ĉar ne estas multe da spaco kaj ili povas facile mortigi vin. Bombo! Mi tre ŝatas bombojn. Kie estas la eksplodulo? Ha! Mi vidas vin! Nun... estas zombio en la lageto... Do, jes, laŭ vi... kio estas via plej ŝatata filmo? Diru al mi, mi tre ŝatas si. Kaj samtempe, el kiuj landoj vi venas? Ĉar mi povas vidi la statistikojn de YouTube, sed mi... ili ne estas tiel bonaj. Ili simple diras, ke 30% venas de Usono kaj Aŭstralio kaj tiel plu, sed mi vere volas si, el kiuj landoj vi venas.
Ĉar mi supozas ke multaj el vi fakte kie estas zombioj? On, rapide, tio estas sufiĉa. Sputo! Aŭ, ĉaŭ, fek! Oh, tio zombio estas tre bona zombio. Ne bona, sed estas tre... Now mi supozas ke li estas bona laŭ zombia normigo. Ne normigo. Eniru la ĉambron, jes! Mi estas sekura. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin kaj aliĝu se vi ankoraŭ ne aliĝis al mia kanalo, kaj mi vidos vin en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi mortigos vin.